Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Mmawa uno muli ndine Yvonne Tamanda Poya. Poyamba na imiti yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati sasainira kaye bilu yomwe aphungu anavomereza yosintha lamulo lakayendetsedwe ka ndalama za chitukuko cha m'madera CDF. Chimanga matani 3,400 chafika mdziko muno masiku atatu apitawa kuchokera mdziko la Zambia komwe boma la Malawi linagula. Ndipo kampani yopanga shuga ya Ilovo yati ntchito zake zoperekera shuga zasokonekera kamba kakusefukira kwa madzi m'boma la Nkhotakota. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati sasainira kaye bilu yomwe nyumba ya malamulo inavomereza posachedwapa yofuna kusintha lamulo lokhudza kagwiritsidwe ka ndalama za chitukuko cha dera cha CDF. Chikalata chochoka ku ofesi ya mneneri wa ku nyumba ya boma Maekathe Maulidi chati President Mutharika walamula maunduna azachuma komanso za malamulo kuti ayike ndondomeko zoyendetsera thumbali. Chikalatachi chati Profesa Mutharika ali ndi chidwi chononetsetsa kuti ndalama za thumba la CDF zikugwira ntchito motsata kayendetsedwe kachuma kabwino komanso kuti onse omwe akugwiritsa ntchito thumbali akuchita izi mosabisa kanthu. Boma lati ndilodzipereka kulimbikitsa amalonda a mdziko muno makamaka achinyamata ngati njira imodzi yotukula chuma cha dziko lino. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana alankhula izi pa msonkhano wa chitukuko umene anachititsa m'boma la Rumpi. Ndipo George Mkandawire wafika ndi ripotili. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana omwenso ndi president wa chipani cha Alliance for Democracy AFOD watsimikizira anthu amalonda kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika ndi lodzipereka kulimbikitsa mabizinesi a mdziko muno makamaka omwe akuyendetsedwa ndi achinyamata. Achihana alongosola kuti kulimbikitsa amalonda a mdziko muno nkofunika kwambiri posintha miyoyo ya anthu komanso kukwaniritsa masomphenya a chitukuko chokhazikika a dziko lino. Apa iwo ati mabizinesi akamayenda bwino madera amasintha ndipo dziko lonse limapindula. Mwaena mwa amalonda wodziwika bwino ku Rumpi Alfred Longwe omwe ali ndi mabizinesi angapo mbomali kuphatikizapo mabizinesi a nyumba za malonda ndi za mtengatenga. Choyamba nchonena kuti manifesto athu a Blue Alliance ni kuti tipange promote mabizinesi ang'ono kuti apite patsogolo. Ndiye apapa tuyesetsa kuti a business apeze capital kuti business zawo zipite patsogolo. Achihana pa msonkhanowu anali ndi DC wa boma la Rumpi a Thomas Chigwenembe, akuluakulu ena aboma komanso mafumu mwaena. George Mkandawire, MBC Rumpi. Oyankhulapo pandale ati kusintha kwa maunduna komwe mtsogoleri wa dziko lino walengeza posachedwapa ndi njira yabwino yothana ndi mavuto omwe ali ndi kuthekera kosokoneza chitukuko cha dziko lino. Ernest Tindwa yemwe ndi mphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya University of Malawi wati kukhazikitsa kwa unduna wa zachilengedwe kuthandizira dziko lino kumapeza phindu loyenera mu ntchito za migodi. James Kachepa ali ndi nkhani yonse. Pakusintha komanso kusankha nduna zina zatsopano komwe mtsogoleri wa dziko lino walengeza posachedwapa, mtsogoleriyu wakhazikitsa unduna wa zachilengedwe. President Mutharika wasankhanso nkhope zina zatsopano, ambiri mwa iwo kukhala achiwiri kwa nduna. Mphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya UNIMA Ernest Tindwa wati mwachitsanzo kukhazikitsa kwa unduna wa zachilengedwe ndi njira yapamwamba yothandizira kukweza chuma cha dziko lino. Atindwa ati kwa nthawi yayitali ntchito monga za migodi zakhala zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, kotero iwo akuona kuti undunawo uyika chidwi ndi kuthana ndi mavutowa mu nthawi yake komanso kuthandizira dziko lino kuyamba kupeza phindu loyenera. Ndeno mwina ni njira imodzi ayona kuti atumikire bwino Amalawi pachake pakhala kusintha. Kuti muone kusintha si kuti ni kwa mkulu kweni angosintha mwina unduna umodzi kapena maunduna awiri, makamaka kuthesa unduna wa Minister of State. A president anali ndi achiviri awo komanso achiviri kwa achiviri a president komanso ndi Minister of State onseva amapeza
wa president ndipofunikira kuti amalawi tisamale chilengedwe komanso panopa tikudziwa kuti kumalawi kunoko tili ndi miyala yofunikira kwambiri yomwe dziko lapansi lonse likhala ngati tikufuna zomwe zingathandize kuti dziko lino lipite patsogolo pa nkhani ya chitukuko kupyolera ku nkhani ya za chilengedwe. Ndeno njira yabwino ngatifuna kuti atipindule mokwanira kuchokera ku azomwe tili nazo za chilengedwe. Ndipo Nandini Patero yemwe mbuyomu anali mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Catholic kuchilazulu wati kusintha zina wanduna maudindo awo komanso kubwenzeretsa chiwiri yawo ndi njira yokhayo yomwe ikuonetsa chidwi cha ulamuliro wa chipani cha DPP ofuna kutumikira bwino komanso kusintha miyoyo ya Malawi. Apatero ati pa ntchitoyi nduna zomwe azisintha komanso zina zomwe azonjezera aziyika m'malo omwenso kuti wa dziko linoyo waona kuti zigwira bwino ntchito zawo komanso mwa ukadaulo wawo onse. Kusintha kumwe kwachitika posachedwako ndikoyamba kuchokera pa nthawi yomwe mtsogoleri wa dziko linoyo anatenga ulamuliro popambana ndi mavoti oposa theka pa chisankho cha mu Septemba chaka chatha. James Kachepa, MBC, Blantyre. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbelizi ati chimanga cha matani okwanira 3,400 chafika mdziko muno m'masiku atatu apitawa kuchokera mdziko la Zambia komwe boma la Malawi linagula matani achimanga okwana 103,000. Ambelizi alankhula izi kulilongwe pamene amayendera nkhokwe zomwe chimangachi chikufikiramo. Charles Wahara ali ndi ripoti. Nduna ya zaulimi pamodzi ndi akuluakulu ena ku ndunawo kuphatikizaponso akuluakulu ku National Food Reserve Agency NFRA, Rosa Mbelizi anati ndi okhutira ndi ntchito yonse yomwe ikuchitika potsitsa chimanga komanso posunga chimanga, ndipo anati izi nzothandiza kuonetsetsa kuti anthu asakhale ndi njala m'dziko muno. Ambelizi anafotokozanso kuti pomafika mwezi wa Marichi chaka chino boma liwonetsetsa kuti latolera ma metric ton okwanira 103,000 kuchokera mdziko la Zambia ndi kuyika mu nkhokwe. Ambelizi anaonjezanso kuti bungwe la NFRA lagula ma metric ton 3,800 achimanga mchigawo chapakati komanso ma metric ton 57 kuchokera mchigawo chakumwera. Ambelizi anaonjezanso kuti pakadali pano bungwe la NFRA lalandira ma metric ton 3,800 achimanga kuchokera mchigawo chapakati, pomwe mchigawo chakumwera kuli ma metric ton okwanira 57. Nachiona choyenera kuti ndibwere nzayendere nkhokwe zimenezi chifukwa monga mukudziwa chimanga chimene timayembekezera kuchoka ku Zambia chimene boma la Malawi linagula chayamba kubwera. Ndende mabwera kuti ndizaone kuti matraki wakubwera adi moyenera, chimanga chikulandiridwa moyenera, mayezedwe onse akuyenda bwino kuti tidziwe kuti chimangachi chikubwera adi cha quality yoyenera andi chikusungidwa bwino. Chimanga chimene chachoka ku Zambia pa masiku 4 amene wawa chakwana 3,400 metric tons. Monga mukudziwa tikuyembekezera 103,000 metric tons. Ndipo maplani athu ndoti pomafika mwezi wa March tikhale kuti chimanga chimenechi chonse chabwera chimene chili 200,000 metric tons. Ndipo mmawu ake mkulu wa bunge la National Food Reserve Agency NFRA George Macheka analonjeza kuti anthu amene akugwira ntchito ku nkhokwezi agwira ntchito mwaluso poonetsetsa kuti chimangachi chisamalike ndipo chisaole. Anduna athu akuzindikira ntchito imene ikuchitika pamalo pano komanso anayamikira anthu ogwira ntchito ku National Food Reserve Agency. Inetu zonsezi ndikuona chifukwa zikuchitika chifukwa choti tikugwira ntchito mogwirizana ngati kuno ku National Food Reserve Agency, ndipo tipitiriza kugwira ntchito molimbika and tikuwalonjeza Malawi kuti chimanga chimene chikufika kuno tionesesa kuti chisungidwa bwino komanso kuti pasapezeke china chilichonse choti chaonongeka. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kumapeto a chaka chathachi analamula unduna wa zaulimi kuti ugule chimanga kuchokera mdziko la Zambia, malipoti a komiti yapadera atasonyeza kuti anthu 4 miliyoni mdziko muno alibe chakudya. Pakadali pano boma kudzera ku nthambi yona ngozogwa mwadzidzidzi ya Dodma lili pakalikiliki kugawa chakudya ku mabanja amene alibe chakudya. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Konsolo ya mboma la Blantyre yati ili ndi chikhulupiriro kuti ngolo ya galimoto yatsopano yonyamula zinyalala yomwe ayigula ithandizira pa ntchito yolimbikitsa ukhondo m'misika ya mbomali. Poyankhula pomwe amalandira ngoloyi yomwe ndi ya ndalama zokwana 46 million kwacha kuchokera ku kampani ya mdziko muno ya Brown Trailer Manufacturers, bwana mkubwa wa boma la Blantyre Alex Mdoko
anati mbuyomu khonsoloyi yakhale kugwiritsa ntchito ngolo imodzi yokha ponyamula zinyalala zomwe iye wati zinali zosakwanira kufikira m'misika yonse. Amdoko akufotokoza. Choyamba ndifotokoza kuti council ili ndi tractor imene inalandira kuchokera ku project ya Miyera inagwandika trailer kake kakang'ono. Ndiye magwisa chito kangolo kamene koko komano simatidulira choti kamaenda malendo ambirimbiri kuti katenge zinyalala zochepa. Ndiye takakhala pansi tasingasinga panali mapulani angapo. Kuna kuti mwina tikonze magamo tena kaonongeka mavani zinavutirapo. Kuna kuti tikapenda tigule galimoto ina yapadera komano ndizodula magamo dacha foti mwina tikakonse galimoto ya second hand koma dzanyuwanizi mwina sitikana kukwanitsa. Ndiye tinaganiza kuti tingogula trailer yokulirapo kuti moyembekezera ibathandizira kutolera zinyalala. Makamaka kulunzu kuno kunali mavuto na zinyalala zambiri tapanga haya magalimoto alibe sonda mazambiri kwambiri mamiliyoni kuti atichotsere zinyalala zoti zakhala zaka zambiri mbiri sanachotsedwe. Komanso kwina sona ali kunaocha chirobwe kumene kuti navutika so kwambiri mina ndachosa zinyalala muno kwana so almost 11 million kwacha. Ndiye the best bet ngavange mwina tikhali trailer yokulirapo kuti yambepo kuti zinyasama unchikane kwambiri chifoti nafika nthawi kuti mavenda ambiri amadandaula. Imene ndikamba pano kuli nsika wa kuchikuli mena titembea kata andati pasati meta kuti mukapanda chosa zinyalala fika tsikula kula kuti siyaudula matiketi tifete kambire kumene koko chifukwa ukhondo ngofunikira. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC tiyentonenso miti yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati sasainira kaye bilu yomwe aphungu anavomereza yosintha lamulo lakayendetsedwe ka ndalama za chitukuko cha m'madera CDF. Chimanga matani 3,400 chafika mdziko muno masiku atatu apitawa kuchokera mdziko la Zambia komwe boma la Malawi linagula. Ndipo kampani yopanga shuga ya Illovo yati ntchito zake zoperekera shuga zasokonekera kamba kakusefukira kwa madzi m'boma la Nkhotakota. Takulandiranso ku nkhani zathu mmawa uno. Anthu omwe akukhala m'misasa yomwe ili msukulu m'boma la Nkhotakota awatsimikizira kuti boma loonetsetsa kuti zonse zili mchimake ntchito yowasamutsa pa misasayi isanayambe. Nduna yachitetezo a Faison Kaupa ndiyo yanena izi pa msasa wa pasukulu ya Mtupi kwa mfumu yaikulu Kanyenda m'bomali pamene amayendera anthu omwe anakhudzika ndi kusefukira kwa madzi. Catherine Banda walemba lipotili. Nduna yona zachitetezo a Faison Kaupa anayendera misasa itatu yomwe ili pa sukulu za primary za Mtupi, Kanyenda ndi Majiga m'boma la Nkhotakota. Malinga ndi Kaupa, boma likudziwa kuti anthu ena akukhala msukulu ndipo boma lichita ndondomeko zoyenera zowunikidwa bwino asadasamutse anthuwa. Kaupa anati adindo akufuna kuti anthuwa akamawasamutsa aonetsetse kuti zofunika monga malo otetezeka akumtunda, mapepala a plasitiki ndi zipangizo zina zofunika awapatsa kukana kuti asakakhalenso m'mavuto ena. Apa Kaupa omwe pa nthawi yofotokoza izi anali nduna ya zamtengatenga ati ntchito yosamutsa matani 30 achimanga chomwe chinachona pa mlatho wa Luluzi yayambapo ndipo chimanga china chayamba kale kufika m'misasa. Titamanga tichita machawi kuti tiapase zoyenera kuti malo ano akhale abwino sizikhala zakudya zokha ngati zimene mukuziona kumbuyo kwangaku. Ichi ndi chimanga chimene tachibweretsa tsiku la lero, koma kupatulapo chimanga tibweretsanso ziwiya zina zoti ziwathandizire anthu amene ali pano ndi asimikizire kuti boma liyasamutsa pokhapokha litaona kuti anthu panopa akhazikika kapenanso kuti mvulayi yakhazikika, chifukwa sikwabwino kunena kuti tiyasamutse lero mawa pamene tikadali mu nyengo ya mvula ikatipezanso yochuluka tikapezekenso kuti tikubwereranso kuzawasamutsanso anthu aja kuti abwere konkuno. Ndipo m'mawu ake bwana mkubwa wa boma la Nkhotakota a Ben Matengeni Tono ati anthu 4,315 akukhala m'misasa ndipo opitilira 30,000 ndiwo anakhudzika ndi vuto la kusefukira kwa madzi. So zimenezi zapangisa kuti anthu akhale ndi zipsinjo mavuto amayendedwe ndekuti even wodwala zovuta kwambiri zinali zovuta kuti akafike muzipatala. Komanso
tili ndi chiwerengero cha anthu chokwana 4,315 anthu amene manyumba awo anagwa amene ali mumakampu panopa. Pakadali pano mfumu Nkwiti yomwe anthu ake akukhala pa msasa wa mtupi yathokoza boma kamba kathandizo la chakudya lomwe apereka ndipo apemphanso anthu ena kuti athandizepo. Catherine Banda, MPC, Khotakota. Kampani yopanga shuga ya Ilovo yati ntchito zake zoperekera shuga zinasokonekera kamba kakusefukira kwa madzi komwe kunavuta m'boma la Nkhotakota komwe kunaduka milatho m'madera ena. Mkulu wa kampani Ronald Ngwira ati ngakhale iwo ali ndi shuga okwanira sanathe kukapereka m'madera ena kamba kavutoli. Catherine Banda walemba ripotili. Msewu wa M5 udawonongeka kwambiri ndi mvula komanso kusefukira kwa madzi komwe kwakhala kukuchitika m'boma la Nkhotakota masiku apitawa. Kusefukira kwa madziku sikunangokhudza nyumba za anthu kokha ayi komanso ntchito za malonda. Kampani yopanga shuga ya Ilovo yati kusefukira kwa madziku kunakhudza kwambiri ntchito zawo. Mkulu wa kampani Ronald Ngwira ati mahekitala 3,000 anzimbe anawonongeka ndinso kuti zipangizo zawo zochitira ulimi ndi zina zawonongekanso. Angwira atinso kampani ili ndi shuga okwana matani 74,000 pakadali pano yemwe ndi okwana mpaka mwezi wa April, koma ati mvula itakhala yapitirira pa mlingo omwe ikugwa pano mpaka mwezi wa Meyi zidzakhudza ntchito yopanga shuga wa miyezi inayo. Kuonjezerapo iwo ati kampani yakhala ikulephera kutumiza kunja zipangizo zake zopangira shuga kuti akazikozenso monga momwe amachitira nthawi zonse kamba kavuto la kuonongeka kwa msewuku. Kusonyeza pakali pano pafupifupi 3,000 hectares ndimene inali m'madzi kapena yakukoloka ndipo yatipweteka kwambiri. Misewu ya M5 yatipweteka munjira zingapo. Kutulutsa shuga kuchoka ku estate kubweretsa fertilizer kubwera ku estate komanso mamashini mene nasiya kugaya masabata awiri oti mamasula mashini ena kuwatumiza ku South Africa for maintenance nde sizinanyamukebe ndipo situziwa kuti anyamuka liti kuti akapita kuti akakonzedwe chimene chikupereka chiopsezo kuti May tigaya kapena sitigaya. Nduna ya zachitetezo yomwe inaliona za mtengatenga a Feston Kaupa ati boma likuchita chotheka kuti msewu aukonze powonjezera kuti milatho yambiri yomwe inaduka ayikonza ndipo mlatho omwe watsala ndi waluludzi ndipo pofika kumapeto a sabata ino akhala ataukonza. Malo ambiri amene anaonongeka anaduka, mabridge amene ena anakokoloka akonzako kuti magalimoto ayambenso kuyenda. Tili ndi chikhulupiriro kuti pomatha mulungu umene tawuyamba uno anthu ayamba kuyenda bwino pakati pa Dwangwa komanso kafika ku Nkhatabe, kutanthauza kuti anthu amene amayenda msewu umene uchokera ku Nzuzu kudusa ku Nkhatabe kudusa Nkhotakota kufika Salima kumapita pa Blantyre ukamatha mulungu uno ntchito imeneyi ikhoza kukhala itatheka. Ntchito zimene zikukonzedwa panopa ndinene kuti ndizongoyembekeza. Milatho ya Kaombe, Ling'ona, Chandilo, Luluzi ndi Dwangwa ndiyo inaduka pa msewu wa M5. Catherine Banda, MPC, Nkhotakota. Akuluakulu a Umodzi Park and Resorts ati chaka cha 2025 chinali chopambana kamba kuti malowa tsopano apeza phindu lochuluka kuyerekeza ndi momwe zinalili m'mbuyomu. Mkulu wa kampani Steve Luanda ati akuyembekezeka kupanga ndalama zoposera 7 biliyoni kwacha pofika mwezi wa March chaka chino. Iwo ati phindu lomwe kampani yapanga likanapitirira kuchuluka dziko lino likanapanda kukumana ndi mavuto ena monga kusowa kwa ndalama zakunja forex. 2025 ina chaka chabwino kwambiri kunkhani ya geni, achina chaka chabwino kwambiri takuza ndithu business yathu mwina nditheka la chaka chatha. Zisenzo ndi zinthu zakwera kwambiri. Ndipo apa ife ndi sangalo fa chaka chathu sichinathe koma imafika December zimaoneka kuti ayi tapyolo chaka chapitacho nditheka la chaka chimene chocho ndi apa pang'ono kuti tikapamaliza mu March muno tikadusa papatali tithu. Ndipo a Joseph Nkosi ndi mneneri ku unduna oona ntchito zokopa alendo. Mwazina zomwe timaona kuti amalawi amatenga mbali anali ma cultural festivals acha.
mati mukapita ku cultural festival makaona kunena kuti kuli amalawi ambiri ndithu ochokera m'madera osiyanasiyana. Chakachi kunali Mulakho, kunali Umshangano, kunali Umthetho, koseko kunali anthu ambiri. Komanso mu National Tourism Month mwezi uja wa September tinaona kuti panali magrupu ambiri omwe anapangidwa create onena kuti apite ku ma tourism attractions. Panali ena amakakwera mapiri ngati magrupu, panali ena amapita ku nyanja, panali ena anapita ku ma wildlife reserves. So there was a lot of travel ndithu kuyenda kwa Malawi momwe muno. And izizi ndizo zomwe zinatisangalatsa kwambiri. Chinanso chomwe tinaona even mu festive season anthu ambiri anayenda. And ndingopatsani chitsanzo ngati mulilongwe muno chomwe inatisangalatsa kwambiri nchonena kuti anthu amene sanakakwanitsa olomwe analibe nthawi yonena kuti apite ku nyanja, apite ku mapiri, apite kuti anapita panja amanga anzathu amati kukuye amanga ka facility ka recreation center umakhala zokwera zodumpha pamadzaza. And panali anthu ambiri amachita kukhala ndi line ndithu takathawi ndibwera we akathawi ndibwera masiku onse a festive season. So izizi ndi zazindikiro zina zoonetsa kuti muchakachi ndithu tourism yayenda bwino. Yemwe anali membala wa chipani cha MCP Redson Munlo walengeza kuti watuluka mchipanichi. Munlo alengeza izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre pamene ati sakuchoka mchipanichi chifukwa cha chatuluka mboma koma akufuna ayike chidwi chawo pa business zawo. Nditakhala mu chipani kwa nthawi yayitali kandi chaka ndi miyezi ndinachiona chinthu cha nzeru kunena kuti mwina ndikhalepo pambali koma sindinafune kuti ndichoke pano ndikapezeka kuti ndikupita ku chipani kwina. Tano kuti ndisiye ndime ndipange focus ku zinthu zina zimene ndifuna ndizipanga ngati business nditi maphunziro tanga pang'ono chifukwa mbali imeneyi ndi mbali imene inapelekera kwambiri imene kuti anthu samandidziwa nayo. Anthu amangondidziwa ngati wandale komanso ngati activist womenyera waufulu. Mbali iyi ndinayipha ndithu anthu samadziwa kuti kodi Redson Munlo professional ndi ndani. Amangondidziwa uyu ndi activist wa VN wandale basi tu. Maganizo anga nachoka kukale ngakhale chipani chicha chikulamulira koma kuti chinavuta kuti ndilankhule ndimadikira nthawi kuti ndidzalankhula mu nthawi yabwinobwino sinkani yoti vinyawata anthu akali ndalama kumene kuchangatana panga ndalamazo and sindingatuluke chifukwa chakuti vinyawata. Ineyo chipani changa choyamba kuchitumikira chili mboma cha Malawi Congress Party. Zipani zonse amene manditsata pandale ndazitumikireni sizinakhalepo boma. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno. Tisanasiyane na inso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati sasayinira kaye bilu yomwe aphungu anavomereza yosintha lamulo lakayendetsedwe ka ndalama za chitukuko cha m'madera CDF. Chimanga matani 3,400 chafika mdziko muno masiku atatu apitawa kuchokera mdziko la Zambia omwe boma la Malawi linagula. Ndipo kampani yopanga shuga ya Ilovo yati ntchito zake zoperekera shuga zasokonekera kamba kakusefukira kwa madzi m'boma la Nkhotakota. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya. Tikufunirani mawa bwino. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Uli mwambi umene umanena kuti mawu amalenga. Kodi ifeyo ngati anthu timachita bwanji? Tikapsha mtima tisamafulumire kuyankhula mawu siyana-siyana.